Maulidiyah nyoe Teungku taakui ataupun hana, uroe nyoe nyoe na ajaran sesat inoe. Na ajaran gét inoe. Dan na konten-konten yang tidak boleh ditonton oleh aneuk-aneuk seusia aneuk miet ubeut. Nyoe hana pat tatôb lé, ie raya teungoh itreun nyoe. Taakui ataupun hana, ureueng tasadari ataupun hana, media nyoe ka itamong lam kehidupan aneuk miet geutanyoe. Sudah masuk dia dalam kehidupan anak-anak kita. Keupeue geuyue dot aneuk miet hana seumayang umu 7 thon, seudangkan jih ka lheueh mubalek geuh? Keuwajiban ateueh geutanyoe ureueng chik. Umu 10 thon hana seumayang aneuk miet geuyue po. Keupeue? Inan geupeugah lam I'anatut Talibin jeuet gurèe kalon. Tamrinu alal ibadat. Aneuk miet yoh gohlom balek, keupeue geuyue ibadat? Tamrinu alal ibadat. Coba untuk ibadat. Watèe ka dicoba untuk ibadat, putra ilat hal nyan. Watèe ka coba, liyata'awwadaha. Ka jimeuadat nyan ibadat nyan ni. Watèe ka jimeuadat dengan udah jadi kebiasaan dia beribadat. Fala yatrukuha, dia tidak akan meninggalkan lagi salat. Haleuh teupet mata geutanyoe, aneuk nyan ka idong seumayang. Aneuk teureteng dari umu 7 thon sampai jih balek ka idong seumayang. Ada bat, watèe ka azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Setiap waktu salat kita ingatin dia. Salat, ya. Salat. Baik perempuan itu atau laki-laki, salat. Bangun salat. Tasiapkan watèe bangun, beudôh seumayang. Soe buet nyoe? Nyoe buet para ulama. Ateueh aneuk-aneuk geutanyoe nyang ka tatitip lam dayah. Puluhan tahun geuboh umu ulama untuk geudidik aneuk geutanyoe. Nyang keujeuet geutanyoe ureueng chik pun meusti beubambuet ureueng chik. Meusti beubambuet. Di sampéng uroe tamita rezeki, tabeudôh tamita rezeki, rezeki tamita rezeki nyan untuk ék tateuga taibadat, ék tapeurintah keuluwarga untuk beribadat, ibadat cit. Di sampéng tapastikan generasi dan keturunan geutanyoe tidak melanggar dengan syariat agama. Nyoe nyang peurtama. Hal nyan bèk roh. Aneuk-aneuk geutanyoe ureueng chik lôn tuan. Keturunan-keturunan kita yang membenci para ulama, yang meremehkan syariat agama. Bèk roh keturunan geutanyoe, jangan termasuk keturunan-keturunan kita yang meremehkan agama. Jangan termasuk keturunan kita yang meremehkan, bahkan mencaci zuriat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gasien buduek gasien teujeuet. Pi bèk roh keturunan geutanyoe nyang caci ulama. Bèk roh keturunan geutanyoe nyang ceumarot. Bèk roh keturunan geutanyoe teungku nyang caci zuriat Rasulullah. Bèk. Oleh karena nyan, kita punya tanggung jawab moral. Keujeuet peue mantong kapasitas lam gampông geutanyoe, pat mantong posisi geutanyoe nungku, tanyoe berkewajiban untuk tabantu agama Allah. Berkewajiban. In tansurullah yansurkum. Peue mantong profesi nyang geutitip lé Allah sementara pada geutanyoe jinoe siat, bantulah agama Allah. Oh, ulôn tidak mampu dengan harta, kita punya pikiran. Tidak mampu ngon seumiké, hana mampu, kita punya tenaga. Sumbangkan tenaga kita untuk kepentingan agama. Neukalon ulama-ulama awai, Abuya di Labuhan Haji, geunafkah umu. Geupeubeuet ureueng, geupeurunoe ureueng dari jahil hingga mereka jadi para ulama. Lé meunan cit Abu Lôn Nibong almarhum. Tu Blang Bladeh almarhum. Sampai habéh umu beliau, beliau nyan geunafkah umu geuh untuk geupeurunoe umat, untuk bisa syariat, untuk melaksanakan syariat dengan benar. Geutanyoe nyang di gampông, dia punya kapasitas tersendiri. Peue kapasitas geutanyoe? Ajak peugah naseuhat ureuëng nyang jeuet tapeugah. Ureuëng nyang mereka dengar omongan kita, ureuëng nyang mereka dengar pembicaraan kita. Sampaikan kepada mereka bahwa agama ini penting, bahwa syariat dalam kehidupan mereka itu penting, bahwa mereka menjalankan syariat dengan benar itu penting. Bi pelajaran. Hal nyang geutanyoe para pemuda, bék neupeuhabéh watée bak sesuatu nyang hana manfaat. Nanggroe nyoe, agama nyoe butuh ureuëng-ureuëng carông, butuh ureuëng-ureuëng peumikir untuk keumajuan agama. Meunyoe droeneuh, ureuëng droeneuh uroe nyoe sibuk dengan sesuatu yang tidak bermanfaat untuk kalian, bahkan masa depan kalian. Agama tidak ada pengharapan pada kalian. Agama nyoe brat, ureuëng menjalankan agama nyoe brat. Keu jeuet meunyoe hana droeneuh ukeue, karena droeneuh lah tombak ukeue nyang 15, 20 thon jinoe, bék neuboh-boh droeneuh. Belajar, jak beuet, jak sikula beumanyang. Karena negeri ini butuh orang pandai. Negeri ini, nanggroe nyoe butuh ureuëng carông. Butuh konseptor, butuh ureuëng nyang peumikir tentang agama beubeutôi-beutôi ikhlas. Hana tabangun agama nyoe sidroe, hana tabangun nanggroe nyoe sidroe. Mesti kebersamaan. Keu jeuet droeneuh nyang ka rayeuk, ajarilah kepada mereka, anak adik-adik droeneuh, dengan ajaran yang benar. Peurunoelah, lisanul hal ahsanu min lisan mil maqal. Berilah kepada mereka contoh suri toladan yang baik. Jangan kalian disibukkan dengan habiskan waktu kalian pada tempat yang tidak bermanfaat, bahkan merugikan hidup kalian. Beuet, peugét pengajian. Beuet. Keu jeuet lôn peugah lagée nyan, Teungku. Karena lam media nyoe, Teungku, taakui ataupun hana, uroe nyoe na ajaran sesat inoe. Na ajaran gét inoe. Dan na konten-konten yang tidak boleh ditonton oleh aneuk-aneuk seusia aneuk miet ubit. Nyoe hana pat tatôb lé, ie raya teungoh itreun nyoe. Taakui ataupun hana, ureuëng tasadari ataupun hana, media nyoe ka itamong lam kehidupan aneuk miet geutanyoe. Sudah masuk dia dalam kehidupan anak-anak kita. Rata sagoe na lôn jak, tajak, tatanyong taduek. Kewalahan orang tua menangani umumnya anak-anak. Susah pakon karena dengan media. Sementara media nyoe pih dipakai dalam pendidikan uroe nyoe. Tidak dapat kita pungkiri. Nyoe ada pendidikan dalam media ini. Ada. Dan banyak bahkan. Tapi dalam media ini pun dapat menghancurkan kehidupan mereka dan akhlak dan moral mereka. Keu jeuet meunyoe geutanyoe ureuëng syiek nyoe, uroe nyoe, han tameutem-tem, Teungku, hana tameutem-tem. Nyoe dakwah gob ka berhasil lam kehidupan mereka. Keu jeuet ajak mereka, rangkul pemuda-pemuda nyoe lagu pakat tu. Jak beuet. Jak beuet.